بالأسماء الحسنى يا خالقنا، غفرانا نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, kouma tou le vandredi, nou abitie dir li, pou kelke minit, koupe avek tou. Pou kelke minit, kone ki mo pe pran bann kalite ki mo Kreater ena. Kouma nou ti dir, ki pena enn nom Allah subhanahu wa ta'ala ki sa Rab la, li ena sa kalite la dan li avan. E kouma nou finn dir plizier fwa, ki pena pli gran konesans ki mwa, enn kreatir, mo pe konn mo Kreater se kisannla. Kan mo pe konn mo Kreater se kisannla, chers frères et sœurs, se apartir de la ki enn selwi ki ena iman, li pou rapros avek sa Kreater la. Chers frères et sœurs, nou koumanse par nou dir, si nou get, enn rapel, enn rekapitilasion de sa ki nou finn fer semenn pase. Semenn pase, nou finn pran le nom Ar-Razzaq. Semenn pase, nou finn pran le nom Ar-Razzaq, le nom Razaqa, le mo Razaqa, kouma nou ti dir, lor so signifikasion, li pa ve dir rizk manze tousel. Me se tou bann kiksoz ki enn personn li profite avek li. E mwa, ve dir nou, sakenn parmi nou individielman, nou finn trouve ki sa trwa let la, Razaqa, li finn vinn avek de nom de mo Kreater, Razik ou Ar-Razzaq. Anmemtan, nou ti get kouma e konbien fwa Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa nom la dan Koran. Nou finn get kouma e konbien fwa Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li dan Koran, ki li swa individielman, ki li swa o pliriel, dan ki sitiasion, ki evennman ki finn arive, ki sa Rab la finn mansionn sa nom la. Nou ti get li, sa trwa let la, antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala. Ve dir li, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li Ar-Razzaq, chers frères et sœurs, kouma nou ti dir, sa Rab la, li pa donn zis bann obeisan, li pa donn zis enn selwi ki pe obeir li, li pa donn zis enn krwayan. Lefe ki li finn kre, li donn zot tou. E parey koumsa mem, kan nou kone ki sa Rab la donn zot tou, an dot mo, sa pa ve dir kan enn kikenn ena plis ki mwa, Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan li. Non. Le nom rizq, le nom Razaqa, le mo Razaqa, Ar-Razzaq, Ar-Raziq, li pa atas avek kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Sa Rab la, li donn sa ki li oule. E answit, chers frères et sœurs, nou ti get lefe ki sa fer lor nou iman. An dot mo, kan mwa, sa kreatir feb la, mo'nn konn mo Kreater se Ar-Raziq. Mo'nn konn mo Kreater se Ar-Razzaq. Mo'nn kone ki ofe, pena enn lagrin diri ki'nn ekrir pou mwa, exsepte ki li pou bizin rant dan mo lestoma. Li pa pou rant dan pou personn so lestoma. Mo'nn kone kan mo pe dir Razik, Ar-Razzaq, se moman pli difisil, se moman ki mwa mo pe trouv inposib, se moman kot mwa mo pe trouv tou bann obstak. Me selman Ar-Razzaq, kan ou le fer mo manze vinn devan mwa, li pou vini, ser frer. Li pou vini. Se pou sa, kouma li finn fer nou kone dan soura At-Talaq, "Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Li pou donn sa kreatir la so rizq, plas, moman, ler ki limem li pa ti atann. E an dernie, sa ki nou ti pran ladernie fwa, ser frer, ser, se pli gran rizq ki ena. Pli gran rizq ki ena, ser frer, ser, se kan enn selwi ki ena iman finn gagn al-Jannah. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Sourat Talaq touzour, kan li finn fini met sa dimoun, sa personn la dan so Jannah, khalidina fiha abada, li pou res ladan pou touletan. Answit, par ki li terminn ayat la, qad ahsana Allahu rizqa. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li ahsan. Ahsan ki vedir pli bon. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li pli gran rizq. Ser frer, ser, parmi bann nom mo Kreater, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, mwa enn selwi ki ena iman, kan mo get li, se Al-Fattah. Al-Fattah. Nou pou trouv lor lalet ta, kan nou ve dir nou trouve, ve dir kan nou pe pronons li mem, nou trouve Al-Fattah. Lor ta ena enn shadda. Enn shadda, enn tashdid, ve dir enn ti W. Kifer, ser frer, ser, parski li bon nou kone ki sa let, sa pwin la, se bann ki nou servi kom bann harakat, kan li vinn dan enn mo, e sirtou dan enn verb, li vinn kom enn lanfaz. Li met enn lanfaz. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan lafin Sourat Takathur, thumma latus'alunna. Sa verb la, li terminn par enn shadda. Donk, ena enn lanfaz lor la. Ena enn lanfaz. Isi, sa nom la, Al-Fattah. Si mo kile, mo pou trouv parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki nou finn aprann, ki fer nou kone ki ena bann let ki vini avek enn shadda, se le nom Al-Ghaffar. Al-Ghaffar, Al-Ghafour. Nou ti pran le nom Ghafir, Al-Ghafour. Answit, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Ghaffar. Enn de bann nom, ser frer, ser, d'Allah subhanahu wa ta'ala, ki vinn avek enn shadda. San okenn dout, ser frer, ser, nou get sa signifikasion. Parey kouma tou bann nom ki vinn depi dan langaz arab, li pou ena trwa let radikal. So trwa let radikal, se fa, ta, ha. Fe, te, ha. Sa so trwa let. Fe, te, avek he. Jim so frer. Sa trwa let radikal la. An dot mo, mwa lapersonn, kan mo pe get sa nom la, mo pran li lor so signifikasion dan langaz arab avan. Kouma mo get lemo fataha, mo pou trouv, ser frer, ser, li al-fath ve dir ouver, lekontrer de ferme. Dan langaz arab, kan nou servi fatahal bab, inn ouver laport, se lekontrer de ferm laport. Sa se so signifikasion an arab. Alhamdulillah, se enn signifikasion ki nou deza kone. Me selman li bon anmemtan, ser frer, ser, nou pa kontant nou zis avek sa. Kifer? Parski lemo fataha, fe, te, avek he, dan langaz arab, li ve dir osi led. Ed, ed. Enn led. Se pou sa, si nou get dan Soura Al-Anfal, ayat 19, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir? Avan nou get Allah ki dir aster, nou rapel nou enn pwin esansiel, ser frer, ser. Se kwa? Nou retourn dan lakaf Hira. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn revelasion sink premie aya. Li desann. Nou konn evennman ki vini, answit wahi pa desann, answit Soura Muddathir. Answit, enn lot soura. Letan nou gete, nou pe trouv ki diferan soura, zis enn bout, enn bout, enn bout, enn bout. Oubien, nou pran li dan enn lot fason osi, get Souratul Baqara, ki longer? Eski linn desann enn sel kou sa? Non, bout par bout. Lakestion ki poze, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kone tel ayat pou rant dan tel soura, tel ayat li atas ar tel ayat, lerla zot konplet enn soura? Kouma li konn sa? Eski par li, linn amenn sa? Nou pran lexanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, ser frer, ser, li tann enn tapaz. Jibril alayhi salam demann li, "O Muhammad, eski to kone ki ete sa?" Li dir, "Non." Li dir, "Se enn laport ki finn ouver dan lesiel, ki zame finn ouver avan. De anz finn desann depi lor lesiel, ki zame zot finn desann avan. Enn la finn amenn Souratul Fatiha e enn la finn amenn lafin Souratul Baqara." De dernie ayat dan Souratul Baqara. Letan nou gete, be si de dernie ayat pe desann, e o Jibril alayhi salam, to pe dir li Souratul Baqara, vedir li deza konn Souratul Baqara alor. Me selman li pa ti konplet. Donk li pe amenn so lafin. Li pe amenn so so lafin. Ser frer, ser, kifer nou pe sit li? Parski li bon nou kone pou enn selwi ki ena, kan nou pe trap sa Koran la, bann ayat la kapav inn desann dan diferan plas. Pa enn soura konpletman finn desann enn sel kou. Me selman hadith ki trouv dan Musnad Ahmad, kan Jibril alayhis salam ti vinn ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn revel ayat ki trouv dan soura 4, soura Nisa, "Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan." Jibril alayhis salam dir li, "O Muhammad, sa ayat la, li rant dan tel plas, dan tel soura." Bazan lor sa hadith la, nou trouve ki tou bann aya ki vini, Jibril alayhis salam fini dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot sa pou ale. O donk, ser frer, ser, pran li. Jibril alayhis salam, li ki desid sa la? An dot mo, sa bann ayat la, sa soura la, kisannla ki'nn desid sa kot li ale? Se twa, o Allah. Se twa ki'nn fini deside sa ayat la, sa soura la, kot sa li pou ale. Kifer? Parski sak soura, dan ayat, dan kontex ki li pe vini, li pe vinn lor enn sans, lor enn signifikasion, li pe vinn lor enn leson. Se pou sa, si nou retourn dan nou leson, nou pou trouv ki Al-Fath vedir led Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ki soura nou pe amenn nou lexanp? Dan soura Al-Anfal. Soura Anfal ki vedir? Anfal, se enn mo arab ki vedir bitin de lager. Fath vedir led. Isi nou pe koz bitin de lager. Ena enn relasion la, wi, non? Parski dan lager pou bizin ena led Allah, wi, non? Ser frer, ser, get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan ayat 19, "Wa in tastaftihu faqad ja'akumul fath." In tastaftihu. Get sa verb la, kouma li vini. Li koumans par alif sin. Wi, te la inn vini parski li pe vinn lor prezan. Me selman se enn verb ki tom dan diziem group. Kifer, ser frer, ser, li bon ki nou kone. Enn verb an arab, kan li koumans par alif sin, an dot mo pe fer enn demann, pe demande sa. Fataha vedir ed. Demann ed, se nou amenn enn alif sin avan. Pou nou pli konpran li, ser frer, ser, pardon, kouma nou dir an arab? Ghafara. Alhamdulillah, nou kone. Me demann pardon, kouma nou dir? Istighfar. Nou pa dir fer boukou istighfar? Fer boukou istighfar, kifer? Parski ghafara vedir pardone. Sa alif sin ki vinn avan la vedir demann pardon. Se la ki nou gagn lemo istighfar. Fataha vedir led. Istiftah vedir demann led. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn de bann moman dan so lavi, "In tastaftihu faqad ja'akumul fath." Si to pe demann ed, to pe demann ed, o Muhammad, sertennman, led la pou vini, laviktwar la pou vini. Ki ed ki Leprofet pe demande? Ki ed Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe demande? Ser frer, ser, si nou lir ayat la, nou pe konpran, vedir nou dan enn moman de lager la. Nou dan enn moman de lager, pe demann ed. Me ki lager nou pe koze? Nou pe koz lor lager Badr. Ser frer, ser, pou enn moman vizion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kreatir ki Allah subhanahu wa ta'ala inn pli kontan, li dan Badr la, li dan Badr. Li dan Badr, landime lager la. Inn fini tom dakor. Ki ete li? Ki ete? Li enn personn ki inn fini fer Miraj la. Pran li koumsa. Li inn fini fer Miraj, vedir li inn fini trouv dan enn sel lanwit, li inn viv li, li. Li inn al lor setiem siel, li inn retourne. Dan enn sel lanwit, li inn fer sa. So iman kouma ete alor? Kouma pou nou la? So iman kouma ete sa personn la? Me selman dime li ena pou al lager. Lager de Badr, ser frer, ser, raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li fer nou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pas sa lanwit la, li lev so lame koumsa: "O Allah, si to fini sa bann la, pa pou ena personn pou ador twa lor sa later la." Ya Rasoulillah, twa to pe dimann sa kalite ed la? Twa to pe dimann sa kalite ed la? Mwa, de trwa namaz ki mo fer, de trwa leson ki mo fer, de trwa bon aksion ki mo fer la, Allah bizin ed nou? Allah bizin ed mwa, Allah, twa to pe panse koumsa. Led Allah subhanahu wa ta'ala, se enn kiksoz nob. Se enn sharaf, enn loner, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou desann li lor ninport kisannla. Se pou sa, hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, ziska ki mo finn trouv anba lebra di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li lev so lame ensi ziska gramatin Fajar. Kan Abu Bakr radiyallahu anhu vinn avek li, dir li, "O Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou kit nou. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou kit nou tousel." Get, "Wa in tastaftihu faqad ja'akumul fath." Get sa ayat la kot vini. Get sa demann led. Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman sa ki avek nou, se kwa, ser frer, ser? Se le mo fath. Fath pa vedir ouver selman. Fath, li vedir osi demann laviktwar. Se enn reisit, se led Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontign ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala, alafin, li dir, "Wa in ta'udu na'ud wa lan tughni ankum fi'atukum shay'a walaw kathurat." Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn presizion, mem to boukou. Mem to boukou, pa krwar ki to pou oblize gagne. Pa krwar ki to pou oblize gagne. Get depi kot sa linn dir sa. Depi kot sa linn dir sa? Ou dir depi dan Soura Anfal. Wi, dan Soura Anfal. Me selman, depi dan lager Badr. Kifer? Parski plis dezane pase, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "Laqad nasarakumullahu bi Badrin." Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz avek bann sahaba. Li pe fer zot konn konsernan bann led ki li finn amene dan lager Badr. Li finn amenn so led. Kouma linn amenn so led? Ena sahaba vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasulallah," sa zis pou nou al konpran, kan nou pe servi sa non la, ser frer, ser, kan nou pe demann led Allah subhanahu wa ta'ala, kone si sa led la desann, se par bann kiksoz ki nou pa arive konpran nou, insan, nou pa arive konpran. Me selman sa leker la avek ki atase? Avek to led, o Allah, samem tou. Kouma li desann, nou pa kone. Nou pa kone. Me selman nou, nou kone to Al-Fattah, to enn kikenn ki ed nou. Nou pou demann twa atraver sa non la pou ed nou. Wi, ser frer, ser, bann sahaba vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e zot dir li, "Ya Rasulallah, sertennman kan mo ti pe lager, mo ti trouv enn personn akote ar mwa an blan. An blan, ya Rasulallah, zame mo'nn trouv li avan." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Sertennman se te bann anz." Se te bann anz. Nou imazinn nou, ser frer? Se bann kiksoz ki pran plas lor sa later la, sa. Bann anz pe lager ansam avek bann dimoun. Ou hadith, Jibril alayhi salam, kan li vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e li dir li, "O Muhammad, o Muhammad, ki bann parmi to bann konpagnon to trouv pli meyer?" Li dir, "Bann ki'nn partisip dan lager Badr." Li dir, "Parey koumsa mem parmi nou bann anz." Parey koumsa mem parmi nou bann anz. An dot mo, ki bann anz ki pli meyer, ser frer, ser? Se bann anz ki'nn partisip dan lager Badr. Sa se bann lanfaz ki montre nou vreman ti ena anz ti lager sa zour la, wi, non? Wi, me anmemtan mo retourn lor sa ayat 19 dan Soura Al-Anfal la, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer. Li finn demann led Allah. A ki non li finn servi, ser frer, ser? Al-Fattah. Al-Fattah. Parmi so signifikasion an arab, ser frer, ser, nou dir bien so signifikasion enn mo arab, malgre ki nou finn tous so signifikasion lor bann non Allah subhanahu wa ta'ala, me touzour nou rekadre nou, nou dan so signifikasion an arab. Fataha, an arab, li vedir kouma Al-Azhari. Kan nou pe dir Al-Azhari, parey kouma depi avan nou finn site Ibn Jarir, parey kouma nou finn dir Ibn Kathir, rahimahumullah, se bann savan ki finn explik sa bann non la avan ki an 2012 nou pe fer. Donk, kouma nou dir bien, nou pa pe fer nanye, se zis nou pe pran sa ki laba kopi, nou pe es li devan zot. Se tou. Se tou. Donk, nou kontign par nou dir, parey kouma Al-Azhari, rahimahullah, li explik sa non la, li dir, Al-Fath, se to fer enn zizman ant de parmi to pep. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir apropo Shuaib alayhi salam. Shuaib alayhi salam. Shuaib alayhi salam, dan so lepok, kan pe ariv bann evennman, ser frer, ser, parey kouma bann profet avan li. Nou dir bien, parey kouma bann profet avan li. Pou ariv enn moman, bizin fer enn zizman. Ki li dir dan Soura Al-A'raf, ayat 89, Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre li, "Qad iftarayna ala Allahi kadhiba in udna fi millatikum." Sa konsernan kan Shuaib pe dir, so bann pep pe adres avek li, me get alafin. Get alafin, li dir, "Ala Allahi tawakkalna." Lor Allah nou plas nou konfians. Answit, li koumans invok Allah, "Rabbana, Rabbana ftah baynana wa bayna qawmina." O Allah, amenn enn fath. Fath ki vedir isi, ser frer, ser, fath se, o Allah, port enn zizman, ser. Ftah baynana wa bayna qawmina bil haqq. Get sa mo la kot vini, bil haqq. Wa anta khayrul fatihin. Se twa meyer ki pou port bann zizman, ki pou donn bann desizion. Kifer, ser frer, ser? Parski nou pou trouv kan il s'agit de zizman, kan amenn le non fath, ena zis de kiksoz ki konserne. Ena laverite, ena lafoste. Ena zis haq avek batil, pena nanye omilie. Kan nou servi le nom Fath, kifer? Parski, inshallah, kan nou pou vinn avek le nom Al-Hakim, sa osi vedir ziz. Sa osi vedir ziz. Me selman Al-Hakim, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se bann zizman, par exanp, bann tirayman ki mo'nn gagn ek mo frer, bann tirayman ki mo'nn gagn ek mo ser. La, li pou fer enn lot zizman la. Me kan nou pe servi le nom Fattah, se zizman ki amenn konsernan so din. Swa to enn krwayan, swa to pa enn krwayan. Se la. Se pou sa nou trouv tou bann profet, se nek alafin ki zot servi sa nom la. Kifer? Parski enn fwa ki zot servi sa nom la, ser frer, ser, pinision Allah desann. Enn fwa ki sa bann profet la inn fini servi sa nom la, evennman ki vinn apre, se pa pou bizin re al rapel zot aster. Kone, pinision Allah subhanahu wa ta'ala desann, e kouma nou finn dir, tou bann profet, nou pran li konsernan Shuaib alayhis salam, enn fwa ki li fini dir sa, ser frer, ser, dan ayat 89 dan Surah Al-A'raf, nou al lakaz, nou get ayat 90, nou trouv lapli ros koumans tom lor zot. Kan? Kan? Kan li finn dir Al-Hakim, Al-Hakim qiyama pou fer zizman avek zot. Kan? Kan li finn servi le nom Al-Fattah, faftah. Kan finn ariv sa, donk pou bizin koupe transe lor dunya. Koupe transe lor dunya dan ki kiksoz? Dan laverite ek lafoste. Ser frer, ser, nou kontign par nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa nom la enn sel fwa dan Koran. Enn sel fwa dan Koran, individielman. Vedir tousel. Li mansionn enn sel fwa dan Koran, dan Surah Saba, ayat 26, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul yajma'u baynana rabbuna thumma yaftahu baynana bil haqq." Get le nom haq revini ankor. Parski sa nom Al-Fattah la, le mo Fath, nou trouv li dan Koran kan mansione. Pou bizin ena Al-Haq. Donk sa li pe koz lor zizman, oubien pou bizin ena An-Nasr. Idha jaa nasrullahi wal fath. La nou pe kone li pe vedir led. Me kan nou trouv le nom Fath, answit nou trouv le mo Haq, nou kone la li vedir zizman. Nou kone la li vedir zizman. Donk, ser frer, ser, nou kontign, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki "Qul yajma'u baynana rabbuna, thumma yaftahu baynana bil haqq, wa huwa al-fattahul alim." Sel plas ki mansionn li koumsa. Al-Fattahul Alim. Me la nou aret enn moman. "Qul yajma'u baynana rabbuna." Dir zot, o Muhammad, nou Rabb pou reini nou tou. Pou reini nou tou. "Thumma yaftahu baynana bil haqq." Kot sa Allah pou reini nou tou? Nou tou dakor, se zour qiyama. Answit, "thumma yaftahu baynana." Be ki li ena pou reouver alor? Donk sa pou enn kikenn ki finn konpran signifikasion Fath, se zis ouver. Non, signifikasion Fath vedir ouver, signifikasion Fath vedir ed, signifikasion Fath vedir zizman. E nou finn aprann osi ki li vedir led, pou ena le nom Nasr atase avek li. Li vedir zizman, pou ena le mo Haq atase avek li. Isi ena le mo Haq, donk se zizman. Se zizman. E ki kalite zizman? Pa zizman bann tirayman kouma nou finn dir, se zizman ant laverite ek lafoste. Kan nou get sa ayat la, ser frer, ser, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala finn terminn ayat la par li dir, "Wa huwa al-fattahul alim." Al-Fattah, Al-Alim. Al-Alim, e dayer, inshallah, sa mem nom ki pou vinn avek nou. Al-Alim vedir par so konesans. Par so konesans. O, donk, enn kikenn, ser frer, ser, azordi li kapav dir, "Mwa, mo ena iman." Me selman andan kouma li ete, Allah subhanahu wa ta'ala konn plis. A ki nou pe refer la? A ki nou pe refer? Imazinn nou, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe debout kom imam dan Masjid an-Nabawi, li vire pou li dir dres saf. Dan premie saf, ki bann ki ena? Ena bann ipokrit, bann mounafik. Ena bann ipokrit, bann mounafik. E li kone sa ipokrit, sa mounafik. Bann la kote la? Bann la dan premie saf dan Masjid Nabawi. Me selman li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame li pou dir, "Ipokrit, ki la ou ye?" Non, non. Parski sa dimoun la pe donn linpresion ki li enn mizilman, sa lipokrizi la, se alinteryer de li. Nou, insan, nou pa ziz sa ki alinteryer. Kisannla pou ziz so linteryer? Al-Fattah. Zour Qiyama, li pou fer nou kone eski vreman se ti enn mizilman oubien non. Eski vreman se ti enn mizilman oubien non? Ser frer, ser, nou kontigne par so mansion dan Koran, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa non la o pliriel dan enn sel plas touzour, dan Soura Al-A'raf, kouma nou fek pase, se dan ayat 89 kot li dir, "Wa anta khairul fatihin." An dot mo, le pliriel de Al-Fattah, li vinn Fatihin. Vedir, o Allah, plizier fwa, plizier moman to finn montre nou ki nou, antan ki enn profet, kan nou dan difikilte, nou finn fini rapel nou pep, zot kontigne, nou demann twa par sa non la. Kan ariv sa non la ki pou arive, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pou diferansie ant laverite ek lafoste. Antan ki enn non Allah subhanahu wa ta'ala. Antan ki enn non Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, Al-Fattah, se Al-Hakim. Al-Hakim ki vedir enn ziz. Ki vedir enn ziz. Isi, nou dir bien, ser frer, ser, kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala, se enn ziz, ziz ki li pou fer enn zizman ant laverite ek lafoste. Vedir fer kone eski sa enn mizilman oubien non, par de sa enn pinision. Deziem, mwa, antan enn selwi ki ena iman, kan mo kone mo Rab se Al-Fattah, se ki Al-Fattah, wi, li vedir ouver. Li vedir ouver. Me selman, ser frer, ser, fode pa mo panse, enn lexanp, demin mo pe kapav ouver enn bwat sardinn, ya Fattah, ed mwa, Fattah vedir ouver. Fattah vedir ouver, pena okenn dout. Me selman, pa dan sa bann plas la ki to servi sa non la. Pa dan sa bann plas la ki mo servi sa non la. Se pa demin mo pe kapav ouver enn laport, non. Parski sa to pe mank kouraz la, lakoz sa to pa pe kapav ouver li. Al-Fattah, se enn kikenn ki li ouver enn kiksoz ki pena okenn insan ki ena kapasite pou ouver sa. Al-Fattah, li vedir enn kikenn ki ouver, me selman enn kikenn ki ouver kiksoz ki twa insan, twa o kreatir, to pena okenn kapasite pou ouver sa. Kouma nou finn ekrir, ser frer, ser, selwi ki ouver laport pitie, laport pardon. Laport pitie, kan nou get hadith le Profet sallallahu alayhi wa sallam, wa kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yaqulu li ashabi. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti abitie dir so bann konpagnon, "Idha dakhala ahadukumul masjid," kan enn parmi zot, zot rant dan masjid, "falyusallim," ki li dir, "Allahumma salli ala Muhammad," "falyusallim ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, wal yaqul," e li dir, "Allahumma iftah li abwaba rahmatik." Allahumma, ki nou dir avan? Iftah li. Ser frer, ser, laport benediksion, laport pardon, rahmat Allah, kisannla kapav ouver sa? Kisannla kapav ouver sa pou nou? De la nou pe kone kot le non Al-Fattah vini. Le non Al-Fattah, li pa vinn kan demin laport pa pe ouver. Le non Al-Fattah, li vinn kan bann kiksoz ki nou insan, bann kreatir, zot pena okenn kapasite lor la pou ouver li. Parey kouma avan nou fer salam, nou fek dir la, "Wa la yaghfiru dhunuba illa anta." Pena personn ki pardonn pese, exsepte kisannla? Exsepte twa, o Allah. Exsepte twa. O donk, ser frer, ser, kan nou pe trouv ki pena personn ki pardonn pese exsepte twa. Nou pran hadith le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kot li fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou kontign pardonn enn dimoun, an dot mo, laport tawba ankor ouver pou sa dimoun la, osi lontan dimoun la pa ariv dan sakrat, oubien soley pankor lev dan lwes. Vedir laport la ankor ouver pou li, wi, non? Be kisannla ki'nn ouver laport pardon pou li? Li ouver laport la? Mwa ki ouver sa laport la? Ser frer, ser, kan Allah subhanahu wa ta'ala dan Soura Al-A'raf, li pe dir, si bann ahlul qura, walaw amana ahlul qura, si bann abitan Makka, zot ti amenn iman, amanu wattaqaw, zot ti ena iman, zot ti ena taqwa, la fatahna alayhim, Allah subhanahu wa ta'ala ti pou ouver lor zot barakatim minas sama. Allah subhanahu wa ta'ala ti ouver laport benediksion pou zot. Be kisannla ki kapav ouver laport benediksion pou nou, ser frer? Eski enn dimoun kapav fer sa? Eski enn insan, enn kreatir kapav fer sa? De la nou pe trouv le non Al-Fattah, ser frer, ser, li retourn lor louvertir bann kiksoz ki nou insan nou pena okenn kapasite, kouma bann lexanp ki nou finn site, pardon Allah. Kan laport pardon ouver, kisannla kapav ferm li? Si Allah finn oule ouver li pou mwa. Me oubien dan lot fason, kan laport pardon ferme. Nou pran li kom enn dernie lexanp, ser frer, ser. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, zour Qiyama, parmi bann evennman, seki ariv devan laport Jannah. E li tape. E li tape. Anz la andan dir li, "Man?" Li dir li, "Ana Muhammad, mwa sa Muhammad." Sa anz la ki dir li, "Bika umirtu." Pou twa mo'nn gagn lord. Pou twa mo'nn gagn lord, alla aftahu. Mo pa finn gagn lord pou ouver sa laport la avan twa pou kikenn. Anz la pou ouver la li. Me selman ki li'nn dir avan, pou twa mo'nn gagn. Be kisa ki donn sa lord la alor? Subhanallah. Get Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, get sa nom la kot vini. Laport Jannah. Li ouver pou kisannla so lord? Ou bizin par lord Allah, mo dakor. Me selman dir li bien, par lord Al-Fattah. Fodre sa Rab la donn lord, laport Jannah ouver pou entel. Lerla laport Jannah la pou ouver. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou kan lemwa Ramadan vini, ki ariv bann laport lanfer, ki ariv bann laport Jannah, nou ne trouv laport la ouver, ferme koumsa? Non. Pa viv sa hadith la koumsa, me viv li, se kisannla ki'nn donn lord sa laport la pou ferme? Se Al-Fattah. Al-Fattah finn donn laport lanfer lord pou ferme. Al-Fattah finn donn laport Jannah lord pou res ouver pandan sa enn mwa la. Se sa Al-Fattah. Ser frer, ser, nou kontigne parmi so signifikasion antan enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, se selwi ki pou ed so bann serviter. Selwi ki pou ed so bann serviter, e dayer, kouma nou finn met lanfaz lor la, dan Sourah Al-Anfal, ayat 19, kan sa dimoun la, li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala led an servan sa nom la. Nou get bann lefe ki sa fer lor nou iman, ser frer, ser, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li le sel ziz ki pou fer zizman ant nou dan dounia ek dan axirat, nou dir bien konsernan laverite ek lafoste. Se zis li Allah subhanahu wa ta'ala ki pou determinan lor la. Se zis li Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, ki pou determinan lor la. Kifer nou get par exanp Nouh alayhis salam. Qala rabbi inna qawmi kadhabun. Nouh alayhis salam pe koze la. Li dir, "O mo Rab, mo pep inn pe demanti mwa, wallah." Ki pwin Nouh alayhis salam finn arive la? Ki pwin 950 an li pe invit ver Allah? 950 an. Bann la pe res demanti li. Kantite pasians li pe pran? Kantite? Pou li pe ariv lor sa nivo la, li dir, "Faftah bayni wa baynahum." O Allah, fer enn zizman aster. O Allah, fer enn zizman ant mwa avek zot. Wa najjini. E sap mwa selman. Wa man ma'iya minal mu'minin. Ek bann ki ansam avek mwa. Kifer Nouh alayhis salam, kan li finn demann Al-Fath, li dir, "Sov mwa." Antan ki enn profet, li kone ki pou arive alor, kan li'nn servi sa nom la. Li kone kouma nou dir, li'nn zet dernie kart la, la, ser frer. Li'nn zet dernie kart la. Apre sa, pinision la desann la. Efektivman, si nou kontign apar ayat 119, dan sourah 26, sourah Shu'ara, nou pou trouv lapli koumans tonbe. Nou pou trouv lapli koumans tonbe. Kifer? Parski pena enn profet ki, kan li koumans fer invokasion, li amenn le nom Al-Fath, apre sa ki pou arive? Pou ariv destriksion pou bann ki lor lafoste. Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, dan sourah Al-A'raf, e sa nou finn pase de trwa fwa lor la, de fwa lor la, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki Shu'aib alayhis salam, kan li pe dir, "Wa anta khayrul fatihin", vedir zot pe demann sa led la, ki led ankor nou redir, se pou et determinan ant laverite ek lafoste, e parey koumsa mem dan sourah As-Saba, e parey koumsa mem, ser frer, ser, dan sourah As-Saba, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Qul yajma'u baynana rabbuna thumma yaftahu baynana bil haqq wa huwal fattahul alim." Allah subhanahu wa ta'ala pe koz antan ki enn ziz ki pou amenn Al-Fath, vedir li pou et determinan ant laverite ek lafoste, me sa li pe refer dan axirat, dan sourah Saba, ayat 26. Nou kontigne, ser frer, ser, pou nou dir, kan nou get dan sourah Sajda, Allah subhanahu wa ta'ala finn apel zour Qiyama par sa nom la. "Qul yawmal fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum." Yawmal fath. Yawmul fath. Yawmul fath, se enn parmi bann nom zour Qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala finn apel zour Qiyama par sa nom la. Kifer, ser frer, ser, kouma nou pe res presiz li, fath vedir, letan nou get parmi so trwa signifikasion, pa kapav louvertir, parski finn ariv zour Qiyama. Deziem, pa kapav led, ki led pou done la? Pena lennmi pe atake la, ki reste? Res sa zizman la. Res sa zizman la. Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "La yanfa'u alladhina kafaru imanuhum." Vedir to ti dan kouf twa, pa krwar sela to vinn enn selwi ki ena iman. Non, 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 non. La yawmul fath la, swa to isi, swa to dan drwat, swa to dan gos. Pa panse Yawmul Fath ki to pou sot dan gos, to pou rod vinn dan drwat. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn sa non la isi, pourtan zour qiyama, li ti kapav dir, "Qul yawmal qiyama la yanfa'u alladhina kafaru. Qul yawmad din." Non, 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 non. La nou pe koz lor laverite, lafoste. To ti dan lafoste, vedir to ti dan kouf, Yawmul Fath, pa krwar to pou ena iman. Pa krwar to pou resi sanz kan. Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn sa non la, ser frer, ser, e zis apre ki li dir, "La yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wa la hum yunzarun." E pa pou gagn pou ged zot. E koumsa mem, ser frer, ser, kan nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala ena le nom Al-Fath, vedir louvertir, e li kone ki kan nou pe koz ouver, pou nou insan, nou pe koz lakle. Wi, kan nou pe dir lakle, pa vedir, abe, vedir lor dounia, tou kiksoz lakle, dan axirat si parey, li pa neseser lakle kouma nou panse nou ena dan nou lame la. Non! Kan nou pe dir lakle, se kwa? Se lafason ki nou res li ouver li. Se lafason ki nou res li ouver li. Nou pa dir laport de lareisit, so lakle se kwa? Se zefor. Konbien fwa nou koz bann langaz koumsa? So lakle, to kone ki ete sa? Kouma se met lame? Lakle ki to pe rod dir? Pa sa lakle la nou pe dir twa. So lakle se servi to lintelizans. So res li servi to lintelizans, to pou trouv repons la devan twa. Sa so lakle. Donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konn konsernan sa non la, ser frer, ser, pou ena bann lakle alaryer. Kan nou pe dir bann lakle, fode pa nou vizionn sa feray ki nou abitie trape pou nou pous, non, pa pous dan serir la sa. An dot mo, pou ena bann mwayin ki vinn ver bann aksion, bann rezilta. E isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou, ser frer, ser, lor enn de bann pwin esansiel ki atas avek nou iman konsernan umurul ghaib, bann kiksoz lavenir. Bann kiksoz de lavenir. Wa indahu mafatihul ghaib, la ya'lamuha illa hu. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, azordi nou pe koze, vandredi le 5 oktob 2012, li, Allah subhanahu wa ta'ala, san okenn dout, e dayer lor lot non ki vini, inshallah, nou pou pli konprann li, Allah subhanahu wa ta'ala, li konn bien, le 5 oktob 2013, ki nou pou fer sa ler la. Tann sa bien. Nou pe koz pou noumem la, hein? Nou pa pe koz ki pou arive lekonomi pei, ki pou arive gouvernman pou kase, pa sa. Pe koz pou nou la, pou nou personelman. Le 5 oktob 2013, mo pa kone ki pou ariv mwa. Sipa mo pou ankor lor later oubien anba later. Me selman li, Allah subhanahu wa ta'ala, li deza kone. Ser frer, ser, 2013 li inpe lwin. 2013 li inpe lwin. Ki li aster? Pa kil par nou, kil dapre sa ayat la. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Sa Rab la, li konn tou bann kiksoz ki pase lor later, lor lamer. Li konn enn fey kan tonbe. Sa pe montre nou konsernan konesans Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir kan pou ariv sa bann evennman la, sa Rab la deza okouran de sa bann kiksoz la, wi, non? Wa indahu mafatihul ghaib. La ya'lamuha illa hu. Se li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki konn tou bann kiksoz invizib ki pou arive pli devan. Ki pou arive pli devan. La ya'lamuha illa hu. Pena personn ki konn sa eksepte li, Allah subhanahu wa ta'ala. E parey koumsa mem, ser frer, ser, dan soura Jinn, ayat 26, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada." Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li alimul ghaib. Li konn pou nou tou. Kan nou pe dir pou nou tou, pa zis insan la, pa zis nou ki dan sa masjid la, tou sa ki apel kreatir, li konn nou ghaib ki ete, ki pou ariv nou pli devan. Answit, li dir, "Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada." Pena personn ki kapav resi dekouver sa enn sign, sa kiksoz ki pou arive la. Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, parmi lefe ki sa fer lor mwa, enn selwi ki ena iman, kan mo'nn kone, parmi non Rabbul Alamin, se kwa? Al-Fattah, kone ki so led Allah subhanahu wa ta'ala li pou amenn li. Li pou amenn li, ser frer, ser. Kifer nou dir bien, get soura ki avek nou, se soura Al-Fath. Sa non soura la. Al-Fath. Wi, kan nou get ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Inna fatahna laka fathan mubina." O Muhammad, nou finn fer twa fer enn gran konket, enn gran viktwar. De kiksoz atas avek sa ayat la. Enn, sa personn la, an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li pe kit Makka an kasiet. Bann la pe rod li pou touye. Li kit Makka an kasiet, bann la rod li pou touye. Li vinn fer trete Hudaybiya, li bizin retourne. Allah subhanahu wa ta'ala fer li fer enn rev. Ki rev? Ki lakle Kaaba dan so lame e so latet raze. Get sa rev la la. Lakle Kaaba dan so lame ek so latet raze. An dot mo, o Muhammad, to pou revinn poseser Kaaba la, wi non? Lakle Kaaba kote alor? Dan so lame. Isi kan nou pe koz lakle, nou pe koz lakle la. Answit, so latet raze, kan kikenn raz latet dan din? Kan li fer oumra oubien hajj. Sa dan rev sa. Sa dan rev sa. Li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, get kouma li kit Makka, ser frer. Pe kasiet pe ale la. Pe bizin servi stratezi. Pas dan isi, res dan nwar, res dan lakav, tousala li ale. Answit, kan li konket Makka, kouma li vini? Li vini latet ot. Li vini latet ot. Kan sa? Kan? Kan eski demin, mwa, enn selwi ki ena iman, mo pou kapav ariv sa nivo la? Se kan mwa, lapersonn, mo'nn kone ki Al-Fattah, selwi ki donn laviktwar, se kisannla? Se twa, o Allah. Mem Quraysh pa pe dakor avek mwa. Zot inn fer mwa retourne pou vini lot lane, me selman mo kone se mo Rab ki Al-Fattah, wi non? Lor la ki nou bizin reste, ser frer. Se lor la ki nou bizin reste. Azordi, zot tou pe kraze, me selman laviktwar la, kisannla ki pou done? Al-Fattah. Al-Fattah, et sir, ser frer, ser, li pou amenn laviktwar. Kouma li fer nou kone dan soura Saf, "Wa ukhra tuhibbunaha nasrun minallah wa fathun qarib." Get Allah subhanahu wa ta'ala kouma li amenn li enn apre lot. "Wa ukhra tuhibbunaha." E bann lezot faver ki zot pou kontan, "nasrun minallah", bann led depi Allah subhanahu wa ta'ala, "wa fathun qarib." Wi, sa ayat la pe refer ek sa ayat ki zis lao la, vedir zot pou rekonkerir Makka, me selman Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn sa gran viktwar la par lemo fath. Fath kifer? Parski pou enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, kan li kone parmi bann non so Kreater, se le nom Al-Fattah, a ninport ki problem ki nou ete, ser frer, ser, sa leker la, li res ferm. Al-Fattah pou donn mwa laviktwar. Wi, pa Al-Fattah pou donn mwa laviktwar, azan Fajr pe done, mo ankor lor lili. Answit, kan mo leve 7 er, 8 er, la, fer Fajr, non, Al-Fattah pou donn mwa laviktwar. Ki viktwar to pou gagn sa moman la? Non, Al-Fattah pou donn mwa laviktwar, anmemtan ki mo pe respekte bann lord ki li'nn donn mwa, kan mo pas dan bann moman difisil, kontign res ferm, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn led. Ser frer, ser, an dernie, pa pou azordi, me lor sa non la, li bon nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala li kapav ouver laport faver. De la nou pe al trouve ki faver, wi, se enn laport. An dot mo, li pou desann faver lor enn dimoun, me antan ki enn tes. Fode pa demin kan nou trouv travay pe reisi, nou trouv nou an bonn sante, laba zanfan pe gagn travay, kouma inn fini lekol, laba, se mashallah. Fode pa nou trouv reisi selman. Wi. Sirtou e sirtou kan enn kikenn, letan li gete, li kone li ena bann dezobeisans, e parmi bann dezobeisans pli grav ki ena dan din, se ki namaz mwa pe fer. Mo trouv mwa pa pe fer namaz. Mwa pe resi fer namaz. Bon, anfin, kouma nou dir, ena fer Magrib e Isha, answit li gagn pou dir, touzour pa pise, non? Li fer de. Li gagn pou dir, non, touzour pa pise, li fer de. Li ti 50, li vinn sink. To trouv de sifi? Ser frer, ser, pena fraksion. Nou oblize amenn li sink lor sink, pena sortir de la. Pena asortir de la, pena okenn konsesion pou fer pou sa. Li sink res lor sink. Si mo trouv mwa pa pe kapav fer sa sink namaz la, answit mo trouv mwa pe kontign gagn faver, mo al fer check-up zeneral, pena larter bouse, kolesterol tou bon, diabet tou bon, tou bon. Mo get travay, travay pe reisi. Mo get laba, tou pe reisi. E selman letan mo get laba, namaz, mo pe kapav fer. Fode pa mo panse ki li enn tro bon nouvel sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Surah Al-An'am, ayat 44, "Falamma nasu ma dhukkiru bihi." E kan zot finn bliye tou bann rapel ki nou pe fer avek zot, "fatahna alayhim abwaba kulli shay." Abwaba kulli shay. Kisannla ki'nn ouver sa? Al-Fattah. Al-Fattah, li ouver pou sa dimoun la laport kulli shay, tou kiksoz. Kapav ena kiksoz nou, nou pa kone. Me li, Allah subhanahu wa ta'ala, li konn sa kiksoz la, wi, non? Li kone, li ouver sa pou dimoun la. E zame mo ti atann mo gagn travay koumsa. To pe ankor pa atann mem. Al-Fattah finn ouver sa laport la pou twa. Hatta idha farihu, ziska ki li koumans kontan. Li kontan sa ki li'nn gagne la, bima utu, akhadhnahum baghta. Enn sel kout Allah subhanahu wa ta'ala net atrap li. Fa idha hum mublisun. Enn sel kout li dezespere. Enn sel kout li dezespere. Donk, sa ki avek nou isi, lor sa ayat la, ser frer, ser, se pou enn selwi ki ena iman, kan li dan dezobeisans, mo pe trouv faver Allah subhanahu wa ta'ala pe kontign vinn lor mwa, fodre pa mo panse ki sa se enn bon sign. Okontrer, dapre sa ayat la, nou pe trouve ki kan enn dimoun li dan dezobeisans, Allah ki pou ouver pou li, fatahna alayhim abwaba kulli shay. Tou kiksoz ki li demande, laport la ouver pou li. Li gagn tou, wi non? Li gagn tou. Hatta idha farihu, ziska ki li koumans kontan. Ziska ki li koumans kontan, li satisfe. Se la ki Allah subhanahu wa ta'ala pou trap li. Ser frer, ser, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, avan nou pran le nom limem li, nou ankadre nou. Nou ankadre nou. Vedir mo met mwa dan mo limit. Mo pran trwa let. Ain, lam, mim. Ain, lam, mim. Al-Fattah, alhamdulillah. Nou vinn lor prosin nom ki avek nou pou azordi, inshallah, ki nou pou kontign li lot semenn. Ser frer, ser, nou pran par so signifikasion avan. Wi, nou pa abitie fer sa. Me selman zis pou nou ankadre nou. Ain, lam, mim, ki vedir ilm, alima. Ilm. E si nou gete, alhamdulillah, se enn mo ki nou abitie tande ki vedir lakonesans. Lakonesans, se le kontrer de lignorans. Ilm, se le kontrer de jahil. Jahl, lignorans, mo pa kone. Me la, avan nou fer enn pa de plis, mwa, selwi ki ena iman, kan mo pe konn konsernan ilm, konesans, mo pe kone ki mo pou al aprann bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki atase avek konesans. Me kouma o koumansman nou finn dir li, e a sak fwa nou dir li, kan mo'nn konn nom mo Rab, mo kone ki mo Rab ena sa kalite la dan li. Nou pou pran sa kalite la dan li avan. Answit, nou vinn avek nom la. Ser frer, ser, ki vedir lakonesans? Lakonesans, se mo konn enn kiksoz. To konn sa? Wi. To sir? Mo chek li, mo dir twa enn kout demin. Mo chek li, mo chek li, mo dir twa. Mo ti fek kone la. Me ki'nn ariv mwa? Kouma enn kikenn net os so lavwa, enn kikenn net met presion lor mwa, oubien enn kikenn koumans get mwa avek enn figir doute, mo dout momem. Sa zame ti apel konesans. Sa zame ti apel lakonesans. Sa ti apel dan din ash-shak, dout. Sa ti apel dout. Lakonesans, se 100%. De plis de, kat. Non, to kone, dernieman, bannla finn fer bann resers, e si to get dernie model Casio, to tape de plis de, dir sink. Mo pran kalkilatris la, mo met laba. De plis de, kat. Nou pe dir twa, pli gran matematisien trouve de plis de, sink. Inposib, de plis de, kat. Sa apel lakonesans. Lemond vir kont mwa, mo mintenir de plis de komie? Kat. Se sa lakonesans. Lakonesans, se pa kouma enn kikenn, kouma nou dir, ser frer, ser, enn ti presion vinn lor mwa, mo bouze. Non. Sa mo desann. Mo sort 100%, mo vinn a 90%, vedir mo ena dout ladan lor. Kan mo pe dir mo bizin al cheke. Donk, kan nou pe dir ilm, se enn kiksoz ki mo konn li bien kouma li ete. Or donk, dan enn lot fason nou dir, lakonesans se pa, mo panse li koumsa. Lakonesans se pa, an prinsip li koumsa. Lakonesans se pa, normalman li bizin koumsa. Sa zame ti apel lakonesans sa. Sa zame ti apel kone sa. Sa apel sa bann mo ki to'nn servi avan la. Normalman, me pa neseser. An prinsip, me pa touletan prinsip la ki marse. Donk, ser frer, ser, kan nou pe dir enn dimoun kone, se ki li mo determinan. Non, mo sir ki ofet 100% li koumsa. Se sa ki apel al-ilm, lakonesans. Sa ki vedir ilm dan din. Pa zis dan din, me ofet, kan nou pe dir enn dimoun li kone, kan nou dir kouma, al get li, li kone sa. Kan nou vini, nou demann li, "Ayo, kisa ki'nn dir twa mo konn sa?" Be, to pa konn nanye alor. Me kan nou dir, "Wi, ofet, to pe dimann mwa sa, mo ti pou dir twa fer sa, fer sa, fer sa, fer sa." Efektivman, li ena rezon. Vreman, li konn sa kiksoz la. Donk, li ena ilm konsernan sa kiksoz la. Ser frer, ser, mo finn konpran ki vedir ilm. Trwa nom. Trwa nom Rabbul Alamin ki atas avek lakonesans. Trwa nom. Enn se Al-Alim. Deziem se Al-Alim. E trwaziem se Al-Allam. Touletrwa pe atas avek lakonesans. Touletrwa pe atas avek lakonesans. O Allah, ya Rabbal Alamin, lefe ki to'nn dir nou to ena konesans, nou'nn aksepte. O Allah, me selman to pe amenn trwa nom dan Koran pou to met lanfaz lor to konesans. Ki kalite sa konesans la pou ete, ser frer? Ki kalite sa konesans la pou ete? Parski si mo get mwa azordi, kan mo get enn laptop devan mwa, kan mo get enn Samsung S3 devan mwa, kan mo get enn iPhone 5 devan mwa, hey, ki kalite sa? Ki kalite sa? Be avan to dir ki kalite sa, kone se enn insan ki'nn aranz sa. Sa insan ki'nn aranz sa la, se enn zanfan Adam. E dayer nou vinn avek li, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan Suratul Baqara, "Wa allama Adama al-asma'a kullaha." Se Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn ansegn Adam alayhis salam tou sa bann kiksoz la. Lakonesans li desann avek tou bann zanfan Adam. Azordi, an lan 2012, nou pe etone avek sa ki insan inn fer. Nou pa resi etone ar sa ki Rabbul Alamin inn donn sa insan la pou li fer. Nou pa resi etone avek sa. Mo etonn avek kreatir, so kreatir. Mo pa resi etonn avek le Kreater. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn atas trwa nom avek lakonesans. Al-Alim, Al-Alim, Al-Allam. Ilm se lakonesans, ghin, lam, mim. Nou pran nom omilie la. Nou pran nom omilie la. Nom omilie la, kouma kan nou ti fer le nom Al-Wahhab, Al-Wahib, nou ti dir se pa nom Allah subhanahu wa ta'ala ki fer, parski li dan langaz arab, so lalwa gramer, ki kan nou, enn dimoun ki fer enn aksion, nou met enn alif apre premie let. Donk, ilm, nou met enn alif apre premie let, li vinn Al-Alim. Al-Alim. Nou kontigne, nou vinn dan so drwat, Al-Alim, apre deziem let, nou met enn ye. Nou vinn avek trwaziem nom la, apre deziem let, nou met enn alif. Sa de nom ki dan drwat, dan gos la, sa ki nou dan kreol nou dir, se bann egzazerasion. Ki ve dir par egzazerasion? Inshallah, lot semenn, kan nou pou rant dan plis detay, nou pou al konpran. Ofet, pou Allah, pena nanye egzazerasion. Me selman pou nou, insan, parfwa nou pa dir, ki to pe lir, ta ki pou profit twa sa? Parfwa nou, nou pans li koumsa. Me selman pou Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, lefe ki li finn fer sa kreatir la. Sa kreatir la, kan nou pe dir kreatir, se pa nou pe koz zis avek nou la. Lefe ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lakreasion, ser frer, ser, tann bien. Sa lever ki pe marse lor later la, sa moman ki li sot lor later, li rekoul dan later la, Allah subhanahu wa ta'ala kone li pe fer sa. Pran li bien la. Nou dir bien, ankadre nou bien avan nou zet nou dan sa gran lamier ki apel lakonesans d'Allah la. Kan nou poz enn kestion, o Allah, on va dir nou poz mem sa kestion la, o Allah, be, ki itilite sa lever la? Fena nanye sa. Kan li'nn monte, li'nn desann, sa pou nou, li pena okenn itilite. Me pou li, Allah subhanahu wa ta'ala, antan ki kreater sa lever la, li bizin kone ki sa lever la pe fer, wi, non? Li bizin kone, ser frer, ser. Nou kontigne dan ayat Koran ki nou fek site kelke minit de sela, dan Soura Al-An'am, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu." Allah subhanahu wa ta'ala, li konn al-ghaib, pena personn ki konn sa exsepte li. "Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr." Allah subhanahu wa ta'ala konn tou kiksoz ki pase lor later, tou kiksoz ki pase lor lamer. "Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha." Pena okenn fey ki tonbe, exsepte li kone. Ser frer, ser, sitie nou bien. Demin mo al Plaine Champagne, mo get goz, komie pie ena? Komie fey inn tonbe? Eski li inportan nou kone komie fey inn tonbe? Me sa Rab la kone komie fey inn tonbe, wi, non? Get konesans Allah. Nou, nou pe trouv sa enn kiksoz initil, pou Allah pena nanye initil, ser frer. Imazinn nou kan dir nou enn lafore Amazon, li kouver sa Moris la net sa. Komie fey pe tonbe ladan? Eski nou kone? Fey divan mo laport, kan mo leve fajar ki mo trouv, ayo, la apre fajar bizin pas enn kout balie la. Dan mo lakour, mo pie ki mo'nn plante, mo aroze, kan fey inn tonbe, mo pa mem kone. Sa Rab la kone sa fey la inn tonbe, wi, non? Ser frer, ser, sa fey la pena pou rann kont sa. Sa fey la pena pou rann kont, me selman kan linn tonbe, وما تسقط من ورقة إلا يعلمها, pena okenn fey ki tonbe exsepte ki li kone. Kalite konesans sa. Kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala konn tou kitsoz, ser frer ser, se dan sa lamer la ki, inshallah, lot semenn, nou pou koumans li konsernan konesans Allah subhanahu wa ta'ala. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.